Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar, áziz zamanlaslar, Ájiniyaz filminiń premyerasına xosh kelipsizler! Oho! Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar! Ochiq osmon ostida barchangizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Xush kelibsiz! Oy, mınaw ne degen shapalaq mınaw, ne degen nastroenie. Qánekey, bir qollap-quwatlap, bárimiz shapalaq urıp, ısqırıp, bola beredi qálegenshe. Bir, eki, úsh, qáne, kettik! Ay, molodec! Molodec, aǵa! Ke, búyteyik, Áziz. Áziz, búyteyik. Mınań, mınaǵı meniń komandam boladı, yaqshı ma? Boldı, olay bolsa, hár dayımǵıday oń qaptal meniń komandam boladı. Naǵız aktiv miymanlarımız kelgen. Bársheńizdi kórgenimizden quwanıshlımız. Házir bir, eki, úsh degen waqtımda apalar krasavica, qızlar krasavchik, jigitler, bárshemiz birgelikte bir shapalaq, ısqırıqlardı kórseteyik, yaqshı ma? Tayın bolsaq, Asad, qarap al. Bir, eki, úsh, qáne, kettik! Ortasha, ortasha. Búyteyikshi. Men komandamnan sorap kóreyin. Anayaqtıń shapalaǵı qalay boldı? Onsha, ortasha. Ortasha, al, kórdiń be, ortasha boldı. Apa, bizde bir kórsetip qoyamız ba onda? Tayınbız ǵoy, á, meniń komandam. Bir, eki, úsh, qáne, kettik! Qáne, mine, oba! Áne, toqtatpaydı shapalaqtı, kórdiń be, toqtatpaydı. Asad, házir miymanlarımız búgin júdá joqarı nastroenie menen kelip otırıptı. Házir olar usı filmniń bárshe qatnasıwshıların qanday etip kútip alatının bir tekserip alayıq, ya? Boldı, kóreyik. Házir oylap kóremiz, usı krasnıy dorojkadan Asad Pegas kirip kiyatqanda hámme qáytip shapalaq uramız. Bul prosto tayarlıq ǵoy negizinde. Boldı. Asad filmde joq. Men joqpan negizi, men ne qıla beriń, sonda da bar dep oylań da meni, ne? Ana jaqtan kirip kelemen de, sizlerdiń qáytip qollap-quwatlaytınıńızdı házir kóremiz. Áziz, meni bir ózgeshe, anday aktyor dep shaqırshı, yaqshı ma? Boldı. Mına jaqtan kelemen. Al, tayın bolsaq, ortamızda jas vayner jigitlerimizdiń biri Asad Pegas! Asad Pegas Instagram tarmoqlarida judayam ko'p followerlarga ega blogerlardan biri. Qarsaklaringiz. Ay, raxmet. Ay, raxmet. Boldı, tayın. Tayın desek boladı, endi shaqıra bersek boladı. Nastroenie jaqsı, energiya normalno bárinde. Al, olay bolsa, házir sırt ellerde bir ısqırıp, мощно etip, shapalaq uradı ǵoy, hámmesi kirip kiyatqanda, ne? Bizler de olardan hesh jerimiz kem emes. Quda qálese, házir usı ortaǵa kirip kiyatqan waqtında bir qol shapalaq penen qollap-quwatlap turasız degen úmittemiz. Marhamat. Demak, azizlar, kinofilmning ijodiy jamoasini kutib olishga tayyormizmi? Marhamat. Demak, biz dastlab qizil yo'lakchada kimlarni ko'ryapmiz? Demak, biz qizil yo'lakchada kimlarni ko'ryapmiz? Eń birinshi bolıp ortamızda film scenariy avtorı, qaraqalpaq xalıq jazıwshısı Muratbay Nızanov. Bir qolı shapalaq urıp qoyamız. Va uni yonida Aygúl Pirnazarova, etnograf. Húrmetli doslar, qol shapalaqtı ayamaymız. Aygúl Pirnazarova opamiz, demak, muzey xodimi. Siz filmda tomosha qiladigan har qanday liboslarni tarixini bizga tushuntirib, erinmasdan o'z ko'magini ayamagan ustozimiz bo'lib topiladi. Demak, marhamat, esdalik uchun rasmlarga tushib olsangiz bo'ladi. Demak, keyingi qizil yo'lakchada barcha diqqat e'tiborlarimizni qizil yo'lakchalarga qaratamiz, aziz yurtdoshlar, va qarsaklaringizni ayamagan holda, albatta. Demek, ortamızda, qádirli miymanlar, bas administrator Adilbek Seytov va Alovaddin Turdıbaev. Adilbek Seytov, Alovaddin Turdıbaev ortamızda, qádirli miymanlar. Xush kelibsiz. Demak, biz keyingi Usı filmde, Ózleriniń xızmetin ayamaǵan Ádilbek jáne de Alawatdin aǵalarımızǵa ayrıqsha minnetdarshılıǵımızdı bildirgen halda biz dawam ettiremiz. Davomiy qarsaklaringiz bo'lsin, aziz yurtdoshlar. Biz diqqat-e'tiborimizni yana qizil yo'lakchalarga qaratamiz va kimlar bu yerda? Mana ular. Demak, qizil yo'lakchalarda xudojnik-dekorator To'libay Sherdemetov va postanovshik xudojnik Qazaqbay Xojamuradov. Davomli qarsaklaringizni ayamaysiz. Xush kelibsiz. Esdalik uchun rasmlarga tushishni esdan chiqarmaymiz. Hurmatli ijodiy guruh, demak, biz davom etamiz. Al endi qızıl dorojkamızda kimler kirip keledi eken? Asad, ne dep oylaysań? Kóremiz házir kim keledi. Al, olay bolsa, dıqqat-itibarımızdı ortaǵa qaratamız. Va ular mana. Demak, xudojnik yordamchilari Furxat Joldasov va rekvizitor Tursınbay Xojaniyazov ortamızda. Bir qolı shapalaqtı ayamaymız. Filmga katta hissalarini qo'shgan ishtirokchilardan biri. O'z minnatdorchiligimizni bildiramiz, albatta. Usı jerde turıp bir estelik ushın súwretlerge túsip qoysaq boladı negizinde. Bir estelik ushın súwretlerge túsemiz. Rasmga tushishni esdan chiqarmaymiz, albatta, chunki bu tarix. Álbette, durıs aytasız. Búgin umıtılmas sáne, umıtılmas kún. Hurmatli yurtdoshlar, shuni ham aytib o'tish joizki, siz Qaraqalpaqfilm haqidagi so'nggi yangiliklarni Instagram tarmoqlarida, ya'ni Qaraqalpaqfilm sahifasida ko'rib borishingiz mumkin. Shunday ekan, albatta, подписаться qilib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Demak, qizil yo'lakchalarda kimlar ko'rinyapti? Al endi ortamızda, qádirli miymanlar, kim? Demak, liboslar bo'yicha dizayner Indira Jumabaeva. Kostyumer Altıngúl Qállibekova. Liboslar boyınsha xudojnik assistenti Baxıtgúl Naǵimova ortamızda. Juda ajoyib. Esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz, hurmatli ijodiy gruppa. Demak, qizil yo'lakchada bizning ustoz opalarimiz, O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Mirzagul Sapaeva, yanada Ózbekstanǵa xızmet kórsetken artist, Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik akademiyalıq muzıkalıq teatrı aktyorı Ómirbay Qosımbetov jáne de Demak, Qoraqalpog'iston Respublikasiga xizmat ko'rsatgan artist Roza Piyazova ustozlarimiz. Xush kelibsiz. Qolı shapalaqtı ayamaymız, qádirli miymanlar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Muborak bo'lsin, marhamat. Jáne de dawam ettiremiz ortamızda. Ájayıp aktyor, aktrisalarımız. Demak, azizlar, bizning qizil yo'lakchalarda ustozimiz Altınay Berdieva. Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist, Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik akademiyalıq muzıkalıq teatrı aktrisası, Sárbinaz Annakulova. Va Shamra Show teatr studiyasining direktori, aktyor Rustem Arqumbetov. Esdalik uchun rasmlarga tushishni esdan chiqarmaymiz. Hurmatli ijodiy gruppa. Aziz, nima deb o'ylaysiz? Bugungi filmda Sarbinoz Annakulova, Altynay Opaberdiyevalar qanaqa rollar ijro etishgan? Álbette, Sárbinaz ashpamız, Altınay ashpamız tek ǵana eń jaqsı rollerdi atqarıp shıǵıwına biz isenemiz. Albatta, siz bularni bir necha daqiqalardan so'ng bilib olishingiz mumkin. Xush kelibsiz. Rustem aǵa, kóz tiymesin, мощный bolıp turıpsız, aǵa. Kelgen qádemimizde gúl bitsin. Sarbinoz Annakulova har doimgidek pozitiv. Demak, yanada biz davom etamiz. Kimlar? Álbette, házir hawa rayı da kelgen miymanlarımızǵa uqsap júdá jaqsı bolıp turıptı, kóz tiymesin. Basqa kúnleri endi suwıq edi ǵo. Házir mine kelgen miymanlarımızǵa uqsap, júzindegi kúlkisine uqsap мощный bolıp tur. Biziń apam turıptı, áne, kóz tiymesin. Áy, bárekella, kóz tiymesin. Bárshemiz endi házir tońıp qalmaw ushın bir qol shapalaqtı qattı-qattı urıp tursaq boladı. Ortamızda. Demak, kimlar? Qádirli miymanlar, filmimizdiń Demak, operatorı Bahram Seytjanov. Bir qol shapalaq urıp qoyamız. Film operatorı Davron Aytmuratov. Esdalik uchun rasmlarga tushishni esdan chiqarmaymiz, hurmatli operatorlar. Estradamızdıń jarqın juldızı Dáwran Abdimov. Albatta, va ses rejissyori. Xush kelibsiz. Demak, biz yana davom etamiz. Nimagadir kechikyapti. Jáne de dawam ettiremiz. Красный дорожkamızda kiyatırǵan miymanlarımız bul. Marhamat. Demak, rejissyor yordamchilari Aydos O'rinbayev, yanada Gulbanu Duysenbaeva. Jáne de Dástan Baymurzaev. Bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Esdalik uchun rasmga. Estelik ushın súwretke túsirip qoyayıq, bir asıqpaymız. Shunday tarixiy Ortada bir estelik ushın súwretke túsip alsaq boladı negizinde. Shunday tarixiy film suratga olinyapti. Nimaga tushmaysiz? Elimizdiń ájayıp insanların kórip turǵanımızdan biz, álbette, quwanıshlımız. Al endi, qádirli miymanlar, qattılaw qol shapalaq urıwǵa tayarlanıp tursańız boladı. Ortamızda bas aktyorımız, Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist, Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik akademiyalıq muzıkalı teatrı aktyorı Kópjúrsin Allanazarov. Bosh rolni, Ajiniyaz rolini maromiga yetkazib ijro qilgan Kópjúrsin Allanazarov va uni yonida aktyor Arman Baharov. Turamız. Kópjúrsin aǵamız Ájiniyaz atamızǵa uqsaǵan ba? Juda ajoyib. Xush kelibsiz. Mıshıyım aǵa. Boldı. Biz dawam ettiremiz. Jáne de ortamızda, qádirli miymanlar, kim? Biraz waqıtlardan házir birgelikte bilip alamız. Albatta. Demak, qizil yo'lakchalarda Mo'ldir Jańabaeva, yosh aktrisa va Ájayıp jas aktrisalarımızǵa bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Esdalik uchun rasmlarga tushishni Estelik ushın súwretlerge túsip alsaq boladı. Estelik ushın súwretlerge túsip alsaq boladı negizinde. Demak, qizil yo'lakchalarda bosh rollarni ijro etgan Shahsanem Abdujamilova va Allayar Abılbaevqa bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Marhamat. Xush kelibsiz. Al endi házir ortamızda kimlerdi kóremiz? Sanawlı minutlardan keyin bilip alamız. Demek, Qádirli miymanlar, dıqqat itibardı ortaǵa qaratsaq boladı. Ortamızda kim? Demak, kimlarni ko'ryapmiz? Film rejissyori Qudrat Atajanov. Suhrab Qadirov. Timur Qiyazov. Bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Montaj ustası. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Esdalik uchun rasmga tushib olinglar. Al endi, qádirli miymanlar, bir jaqsı jańalıq aytayın. Bárshe miymanlarımız ishke kirip jayǵasıp aldı. Al endi bolsa biz sizlerdi, qádirli jerleslerimizdi ishke mirát etiw aldında turmız. Álbette, bul film bársheńizdiń kewlińizden shıǵıp demey atır, mıyaqta ketip qaldı уже. Bársheni ishke mirát etemiz. Marhamat. Marhamat, azizlar. DJ Khaled. Assalawma áleykum, áziz zamanlaslar, búgingi keshemizdiń qádirli miymanları. Assalawma áleykum, Ájiniyaz kórkem publicistikalıq filmin asıǵa kútken Qaraqalpaqfilm ıqlasbentleri! Qaraqalpaqfilm kinostudiyası tárepinen súwretke alınǵan Ájiniyaz kórkem publicistikalıq film premyerasına sanawlı minutlar qaldı. Bul filmde shayırdıń ómir jolı kórkem súwretlewler arqalı bayıtılıp, real ómirine tiykarlanǵan waqıyalar, intervyular arqalı jetkerip beriledi. Qalaberse, bul tariyxıy film eń qısqa múddette súwretke alınǵan filmler diziminde desek, aljaspaymız. Haqıyqatında da, bul film bar-joǵı 21 kúnde, biraq joqarı tayarlıqlar hám úlken juwapkershilikler menen súwretke alınǵan. Durıs aytasız. Qarań, Qıdırniyaz, búgin premyeranı kútken adamlardıń esap-sanı joq. Qalaberse, búgingi keshemizde filmde óz rollerin atqarǵan aktyor hám aktrisalar, qalaberse, filmniń dóretiwshilik jámááti miymanda. Al, házir bolsa premyera menen qutlıqlaw ushın saxnamızǵa Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarı Keńesi Baslıǵı Amanbay Tilewbaevich Orınbaevtı mirát etemiz. Marhamat! Assalawma áleykum, húrmetli watanlaslar hám de qádirli miymanlar. Mine, búgin xalqımız, ásirese, mádeniyat hám kórkem óner, kino tarawı pidayıları turmısında jáne bir quwanıshlı waqıyanıń gúwası bolıp otırmız. Solay eken, bársheńizdi klassik ádebiyatımızdıń kórnekli wákili Ájiniyaz Qosıbay ulınıń ómiri hám dóretiwshiligine baǵıshlanǵan «Ájiniyaz» kórkem publicistikalıq filminiń premyerası menen Joqarı Keńes hám Ministrler Keńesi atınan qızǵın qutlıqlawǵa ruxsat etkeysizler. Áziz doslar, hámmeńizge belgili, kórkem ádebiyatımızda óshpes iz qaldırǵan ullı oyshıl shayırımız Ájiniyaz Qosıbay ulınıń 200 jıllıǵı elimizde keń túrde belgilenbekte. Sonı ayrıqsha aytıp ótiwimiz kerek, húrmetli Prezidentimizdiń baslaması menen Ájiniyaz Qosıbay ulınıń 200 jıllıǵı YuNESKO sheńberinde belgilenetuǵın xalıqaralıq yubileyler qatarına kirgizilgeni kewillerge maqtanısh sezimlerin baǵıshlaydı. Bunnan tısqarı, búgingi kúnge shekem onıń qosıqları ózbek, qazaq, qırǵız, ázerbayjan, túrk, túrkmen, rus hám inglis tillerine awdarılǵanı, shayırdıń inglis tilinde baspadan shıǵarılǵan kitabınıń prezentaciyası London qalasında bolıp ótkeni, jaqında Túrkiya mámleketinde Ájiniyaz Qosıbay ulınıń 200 jıllıǵına arnalǵan keshe ótkerilip, onda túrk tilinde basıp shıǵarılǵan «Qaraqalpaq shayırı Ájiniyaz Qosıbay ulı» atamasındaǵı kitaptıń prezentaciyası ótkerilgeni ullı shayırımızdıń bizge qaldırǵan ruwxıy miyrastıń qanshelli dárejede bahalı ekenligin dálilleydi. Sonıń menen birge, usı qutlı sáne múnásibetin belgilew boyınsha húrmetli Prezidentimiz tárepinen qabıl etilgen arnawlı qarar tiykarında ótken qısqa waqıt ishinde ullı shayırdıń yubiley sánesine baǵıshlanıp kórgizbeler, hár qıylı kórik-tańlawlar, ilimiy-teoriyalıq konferenciyalar, ushırasıw kesheleri hám basqa da mádeniy-ádebiy ilajlar kóterińki ruwxta ótkerilmekte. Qalaberse, ótken hápte dawamında yubiley múnásibeti menen shólkemlestirilgen ilajlar sheńberinde elimizge kelgen miymanlarımız Ájiniyaz babamızdıń esteligine gúlsheńberler qoyıp, oǵan húrmet kórsetkenligin hám xalıqaralıq ilimiy-teoriyalıq konferenciyada ózleriniń bahalı pikirlerin bildirgenin, Nókis mámleketlik pedagogikalıq institutında shólkemlestirilgen shayır muzeyiniń saltanatlı ashılıw máresimine qatnasqanın, akademiyalıq muzıkalı teatrında saxnalastırılǵan Ájiniyaz operasın úlken qızıǵıwshılıq penen tamashalaǵanın, mine, búgin ózlerińiz gúwası bolıp atırǵan «Ájiniyaz» filminiń premyerasında qatnasıp atırǵanın ayrıqsha atap ótemiz. Álbette, bunday ilajlar shayırımız, ullı shayırımız qaldırǵan dóretiwshilik miyrastı ele de tereńirek úyreniwde hám xalıqaralıq kólemde úgit-násiyatlawda áhmiyetli orın iyeleydi. Ullı shayırımızǵa hám qaraqalpaq ádebiyatına degen ayrıqsha húrmeti hám joqarı itibarı ushın shayır, jazıwshılar, alımlar, gúllán xalqımız atınan húrmetli Prezidentimizge úlken raxmetler aytamız. Qádirli premyera qatnasıwshıları, álbette, milliy qádiriyatlardı ózinde jámlegen kinofilmlerimiz ósip kiyatırǵan jas áwladtı tárbiyalawda áhmiyetli orın tutatuǵınlıǵın bárshemiz tereń ańlaymız. Sonlıqtan da sońǵı jılları elimizde húrmetli Prezidentimiz tárepinen barlıq tarawlar qatarında kino tarawın rawajlandırıwǵa hám tarawdıń materiallıq-texnikalıq bazasın bekkemlewge ayrıqsha itibar qaratılıp atır. Kóp jıllardan berli milliy kinematografiyamızdı rawajlandırıwda áhmiyetli orın tutıp kiyatırǵan «Qaraqalpaqfilm» kinostudiyası imaratında 4,5 milliard somlıq qarjı esabınan islenip atırǵan rekonstrukciya jumıslarınıń juwmaqlanıw aldında turǵanı, mine, ózlerińiz kórip turǵan usı kórkem óner sarayında jáhán standartlarına juwap beretuǵın, bahası 172 mıń dollarlıq DCP ekran ornatılıp, zamanagóy kinozal shólkemlestirilgeni usı baǵdardaǵı ámeliy ilajlardan sanaladı. Usı kúnge shekem xalqımız bul jerge tek koncert baǵdarlamasın tamashalawǵa kelgen bolsa, bunnan bılay kinofilm kóriw imkaniyatına da iye bolmaqta. Qádirli doslar, sonı ayrıqsha aytıp ótiwimiz kerek, búgingi tez pátler menen rawajlanıp atırǵan dáwir bizden hár qashanǵıdan da úlken dóretiwshilikti, milliy mádeniyatımız, ádebiyatımız, qádiriyatlarımızdı keńnen úgit-násiyatlawdı, perzentlerimizdiń baxıtlı hám abadan keleshegi ushın bekkem tiykar jaratıwdı talap etpekte. Solay eken, bunday iygilikli maqset jolında mádeniyat hám kórkem óner kino tarawlarında elimiz tariyxında óshpes iz qaldırǵan iri tulǵalarımız haqqında milliyligimizdi ózinde jámlegen, jaslarımızdı ana Watanımızǵa sadıqlıq ruwxında tárbiyalaytuǵın shıǵarmalar dóretiw eń tiykarǵı wazıypalarımızdan sanaladı. Húrmetli Prezidentimizdiń baslaması menen súwretke alınǵan Ájiniyaz filmi mine usınday iygilikli maqsetlerdi ózinde jámlegeni menen áhmiyetli bolıp tabıladı. Usı orında sonı aytıp ótiwimiz kerek, mámleketlik byudjet esabınan 3 milliard som qarjı ajıratılıp, qaraqalpaq kino tariyxında birinshi márte qısqa múddette súwretke alınǵan bul film ullı shayırımızdıń balalıq hám jaslıq jılların, dóretiwshilik jolın, sol dáwir turmısın sáwlelendirip bere aladı, dep oylaymız. Hám de xalqımız kino ıqlasbentleri kewlinen tereń orın alıwına biz, álbette, bekkem isenemiz. Jáne bir áhmiyetli tárepi, bul film 19-noyabr kúni Tashkent qalasındaǵı Ózbekstan Milliy kino óneri sarayında da xalqımız názerine usınıladı. Álbette, bul filmniń tabıslı súwretke alınıwı, dóretiwshilik jámááttiń bir jaǵadan bas, bir jeńnen qol shıǵarıp, bekkem awızbirshilik penen jumıs alıp barǵanınıń nátiyjesi sanaladı. Óz náwbetinde dóretiwshilik jámááttiń barlıq aǵzalarına, texnik xızmetkerlerine, sonday-aq, filmdi súwretke alıwda jaqınnan járdem berip, qollap-quwatlaǵan barlıq zamanlaslarımızǵa tereń minnetdarshılıq bildiremiz. Qádirli miymanlar, húrmetli saltanatlı ilaj qatnasıwshıları, sizlerdi jáne bir márte ullı klassik shayırımız Ájiniyaz Qosıbay ulınıń ómiri hám dóretiwshiligi haqqında sóz etiwshi Ájiniyaz kórkem publicistikalıq filminiń premyerası menen qızǵın qutlıqlap, bársheńizge bekkem densawlıq, shańaraqlarıńızǵa amanlıq, xalıq iygiligi jolındaǵı jumıslarıńızda tasqın tabıslar tileymen. Dıqqatlarıńız ushın raxmet. Qollap-quwatlaw hám de qutlıqlaw ushın Amanbay Biybaevichqa óz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan xalıq artisti Mırzagúl Sapaeva. Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Jigerbay Abdimov, Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Roza Qiyazova, Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist Sárbinaz Annakulova. Aktrisa Altınay Berdibaeva. Aktyor Quwanısh Japarov. Aktyor Salamat Arziev. Aktyor Rústem Arzımbetov. Aktyor Azat Aytmámbetov. Allayar Abılbaev. Dástan Baymurzaev. Móldir Jańabaeva. Azamat Aytmuratov. Aynura Xayratdinova. Hám de bárshe dóretiwshi insanlar. Qol shapalaqlar. Bilesiz be, bul filmdi súwretke alıwda dóretiwshilik topardıń ornı girewli. Solay eken, saxnamızǵa bárshe kino dóretiwshilik jámáátin qol shapalaqlar astında saxnamızǵa mirát etemiz. Marhamat. Dóretiwshilik jámáát. Ájiniyaz filminiń scenariy avtorı, qaraqalpaq xalıq jazıwshısı Muratbay Nızanov, Qaraqalpaqfilm kinostudiyası direktorı Ikram Ábdiqalikov, filmdegi eń jas qaharman Ayziya Ábdiqalikova, filmniń bas rejissyorı Qudrat Atajanov, rejissyor assistenti Suhrab Qodirov, operator Bahram Seytjanov, montaj rejissyor Timur Kiyazov, ses rejissyorı Dáwran Ábdimov, libaslar boyınsha dizayner Indira Jumabaeva, postanovshik xudojnik Qazaqbay Xojamuratov. Xudojnik járdemshisi Joldasov Furqat, Tolıbay Sherdembetov xudojnik dekorator, rekvizitorlar boyınsha Tursınbay Xojaniyazov, rejissyor járdemshisi Aydos Orınbay hám basqa da dóretiwshilik jámáátti qol shapalaqlar astında saxnamızǵa mirát etemiz. Al endi sóz gezegin usı film scenariy avtorı hám de Qaraqalpaq xalıq jazıwshısı Muratbay Nızanovqa beremiz. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli keshe qatnasıwshıları, Ájiniyaz xalıq úyiniń tamashagóyleri. Birinshi náwbette sizlerdiń hámmeńizdi babamız Ájiniyaz Qosıbaevtıń 200 jıllıq merekesi menen shın júrekten qutlıqlayman. Bul filmdi dóretiwde de qasımızda turǵan sonsha aktyor, aktrisalar, usılardıń tınımsız kún-túnde islegen miynetlerin men júdá húrmet qılaman hám keleshekte babamız Berdaq haqqında da, basqa da filmler shıǵadı degen isenim bildiremen. Endi Qaraqalpaqfilm kinostudiyasınıń jámáátin usınday úlken tabısqa erisip atırǵanlıǵı menen, erteńgi kúni Tashkenttegi Panorama kinoteatrında kórsetiletuǵın usı filmdi de studiya atınan qatnasıwshılarǵa men tabıslar tileymen. Hámmemizge oń bolsın, qutlı bolsın. Keleshekte jáne usınday jańa-jańa filmler dóretiwde tvorchestvolıq kollektivke tabıslar tileymen. Raxmet. Áziz doslar, Ájiniyaz filminiń túsiriliwinde jáne bir dóretiwshi insanlar bar. Olardıń da ornı girewli. Usı orında saxnamız tórine etnograf, ádebiy konsultant Aygúl Pirnazarova, kostyumer Altıngúl Qabılbekova, libaslar boyınsha xudojnik assistenti Baxıtgúl Nagimova, qalaberse bas administrator Ádilbek Seytov, Alawatdin Turdıbaevtı mirát etemiz. Marhamat. Álbette, bul filmge miynet sińirgen hesh bir insan itibardan shette qalmawı kerek. Al, házir bolsa sóz gezegin Ózbekstanǵa xızmet kórsetken Qaraqalpaqstan xalıq artisti Ómirbay Qosımbetovqa beremiz. Assalawma áleykum, húrmetli xalqım, assalawma áleykum, húrmetli el aqsaqalları. Biziń teatrımızda sonday bir jaqsı, barabar bir taza spektakl shıqsa, onı usı teatrdıń perzenti deydi. Sóytip jaqsı hámme tilek aytadı, usı órisi keń bolsın dep. Mine, respublikamızda búgin bir taza film kóz jarıp atırıptı. Usını xalqımnıń barlıǵın, otırǵan el aqsaqallarına qutlı múbárek bolsın aytaman. Húrmetli xalqımız, usı film arqalı Qaraqalpaqstan Respublikası, Ózbekstan Respublikasın dúnya júzine bir tanıtatuǵın, biziń xalqımızdıń kim ekenin bildiretuǵın bir jaqsı film bolǵay dep sizlerdiń barlıǵıńızdı qutlıqlayman. Qádirli xalqımız, biziń usı dóretiwshilik jámáátiniń jáne bir quwanıshı, mine, Amanbay Tilewbaevich otırıptı. Túsirip atırǵan jerge barıp, sol jerdegi maydanshaǵa, usı jigitlerge, aktyorlardıń barlıǵına bir harmasın aytıp, raxmet aytıp ketti. Mine, sol waqtında aktyorlarımızdıń barlıǵınıń quwanıshı bir óz aldına boldı. Keyninen hám jáne bir film, Quda qálese, isleymiz. Elimizdiń basshısı kelip bizlerge harmasın aytıp atır. Sonıń ushın, Amanbay Tilewbaev, sizge de úlken-úlken jámáátimizdiń atınan úlken raxmetler aytamız. Qádirli xalqımız, mına usı jerdegi turǵan, saxnanı toltırıp turǵan adamlardıń barlıǵı kúndi kún demey, túndi tún demey, jawın, keshegi waqıtlarda bir 10 kún arjaǵında jawın-shashınlı boldı. Sol waqıtlarında da qolınan kelgen járdemlerin berip, hámme jaw-jaǵadan alısıp, usı filmge qalıs xızmet isledi. Sizlerge de úlken-úlken raxmetlerimizdi aytamız. Men, minekey, arnayı Ikramjan, sizge úlken-úlken raxmet. Mine, mına qara-úylerdi, usı jerde awıldı, bir úlken dáryanıń boyında Ájiniyaz babamızdıń jasaǵan jerin qaytadan awılǵa aylandırıw júdá qıyın nárse. Házir kishkentay bir nárseni sala almaysań. Qansha qara-úylerdi aparıp, sonı 200 jıl keyinge qaytıwımız júdá bir qıyınlaw boldı. Solardıń barlıǵına bas-qas bolıp atırǵan sizge de úlken-úlken raxmet. Qádirli xalqımız, Alla Qudayım ózi dúnyada sport, kórkem óner, mádeniyatımız dúnyaǵa xalqımızdı tanıtadı. Sol aytqanday, usı filmimiz házir, minekey, házir ǵana el aqsaqalımızdıń aytıp ketkenindey, Túrkiyada, qala berse, London qalalarında, qońsılas respublikanıń barlıq jerlerinde Ájiniyaz babamızdıń yubileyleri, 200 jıllıq yubileyleri ótip atırıptı. YUNESKOnıń baslaması menen bulardıń barlıǵında bas-qas bolıp turǵan húrmetli Prezidentimizge sizlerdiń atıńda da úlken-úlken raxmetler aytamız, Qudayım. Barıńızǵa shúkir, hámmelerińizge, xızmet qılǵan jigitlerimizge, qızlarımızǵa endigi filmde de sizlerge kúsh-quwatlar tilep qalaman. Raxmet. Raxmet. Endigi sóz gezegi Qaraqalpaqstanǵa xızmet kórsetken artist, Ájiniyaz rolin atqarǵan aktyor, bas rol atqarıwshısı Kópjúrsin Allanazarovqa beremiz. Assalawma áleykum, áziz miymanlar, jas úlkenler, ustazlar. Xosh kelipsiz premyeramızǵa. Biz júdá bir baxıtlı aktyorlarmız, sebebi búgin usınday ullı qaraqalpaq xalqınıń bay teregi, klassik, lirik shayırı Ájiniyaz babamızdıń rolin oynaw biz ushın, usı saxnada turǵan úsh Ájiniyaz rolin atqarǵan aktyorlar ushın úlken baxıt, úlken quwanısh, bir áwmet dep bilemiz. Sol sebepli usı filmge óziniń kómegin tiygizgen el aqsaqallarına, ustazlarımızǵa hám de usı jerde turǵan óz kásibiniń mamanları, pidayılarına men óz minnetdarshılıǵımdı bildirmekshimen hám de bárshe watanlaslarımızǵa, xalqımızǵa, usı jámáátke búgingi premyera qutlı múbárek bolsın deymen. Raxmet. Al endi keyingi sóz gezegi kino aktrisa, bárshemizge tanıqlı Shaxsánem Ábdijamilovaǵa beremiz. Assalawma áleykum, qaraqalpaq xalqım! Sizler menen usınday ullı kúnde kórisip turǵanımnan júdá quwanıshlıman. Kóp waqıttan berli ishimde sonday niyetim bolatuǵın edi. Biziń ullı tulǵalarımız, babalarımız haqqında sonday bir filmler alınsa, men sol filmlerde azǵantay bolsa da rol oynasam degen úlken niyetim bar edi. Shın kewilden niyet etken ekenmen, kóp uzamay maǵan sonday usınıs tústi. Usı aldı menen jurtbasshılarıma raxmet aytaman, usınday biziń ishimizdegi arzıw-maqsetlerimizdi, úmitlerimizdi jaratıwǵa, islewge imkan bergeni ushın. Jáne qala berse, Qaraqalpaqfilm dóretiwshiligine úlken raxmetimdi aytqan bolar edim. Raxmet hámmege. Raxmet, qol shapalaqlar, ázizler. Endigi qutlıqlaw náwbeti Ájiniyaz filminiń bas rejissyorı Qudrat Atajanovqa. Marhamat. Assalomu alaykum. Mening bu filmda hech qanday miynatimning o'rni bo'lmas edi, agar artimda turgan usı toparning miynati bo'lmaganda. Vaqt bo'lsa, birim-birim atini aytib, hammasına rahmat aytib chiqar edim. Hammangiz so'ngga arzıysizlar. Kinematografiya agentligi hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Joqarǵı Keńesi basshılarına ayrıqsha raxmatım bar. Agar sizler bizlerdi sóytip qollap-quwatlap tursańızlar, biz de kino túsiriwden sharshamaymız. Raxmet sizlerge. Raxmet. Negizi qolımızda qaǵaz da joq, biraq degen menen onıń da bir qansha miyneti sińgen, sol ushın onı da saxnaǵa mirát etkimiz kelip otırıptı. Qaraqalpaqfilm kinostudiyası direktorı, jámiyet belsendisi Ikram Abdukalikovke sóz bersek, qalay qaraysız? Assalawma áleykum, húrmetli qaraqalpaq kinosınıń ıqlasbentleri, húrmetli elimiz jas úlkenleri, húrmetli ustazlar hám de aktyor, aktrisalarımız. Búgingi premyera menen bársheni shın júrekten qutlıqlaymız. Haqıyqattan hám usınday itibar ushın óz aldına el basshılarımızǵa minnetdarshılıq bildiremiz. Usınday úlken sarayda, sonday-aq Tashkent qalasında da usınday premyeranıń bolıp ótiwi, ásirese, qaraqalpaq klassik shayırınıń tariyxıy filminiń bolıp ótiwi biz dóretiwshiler ushın úlken bir motivaciya boldı. Bárshe-bárshege ózlerimizdiń sheksiz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Raxmet. Raxmet. Demek, doslar, qádirli zamanlaslar, qol shapalaqlar astında aktyor hám aktrisalardı hám de filmniń bárshe dóretiwshilik jámáátin óz orınlarına shıǵarıp salamız. Marhamat. Filmdi tamasha qılmay turıp, Aktyor-aktrisalarımızdıń dóretiwshilik quramlardıń qushaǵın gúlge toltırǵan ıqlasbentler, álbette, bul insanlardıń qatnasında bolǵan kinofilm joqarı dárejede shıqqanına isenimin bildirip qoydı desek te qátelespeymiz. Al endi, qol shapatlawlar dawamlı bolsın, ózleriniń orınlarına barıp otıraman degenshe. Al endi qol telefonlarımızdı óshirip, kinonı tamashalawǵa hámmemiz ruwxıy jaqtan da tayın bolsaq, biz filmdi názerińizge usınamız. Marhamat, filmdi tamashalap, kewilli dem alıń, ázizler. Marhamat. Ájiniyazdıń ákesi Qosıbay awıldıń aldınǵı abıraylı adamlarınan. Atası Baltabek awıl aqsaqalı, qolı ashıq, saqıy adam bolǵan. Qaynaǵa, keshiriń. Endi bala ǵo. Ey, bul bala emes. Báne! Endi qaytıp meniń mektebime qádem uratpasın. Ey, joǵır seniń, á! Ey! Shayır. Biraq ol bir nárseni esapqa almaǵan edi. Ájiniyaz álleqashan onı shákirtlerine, keleshek áwladqa qaldırǵan edi. Begler bir janım, shiyrin janım, otqa jaqtı da ketti. Raxmet. Raxmet. Álbette, tamashagóyler tárepinen usınday filmniń jıllı kútip alınıwı bul film dóretiwshileriniń jeńisi dep esaplaymız. Hám bárshe dóretiwshilerimizge aldaǵı jumıslarında tabıslar tileymiz. Jáne bir márte qol shapatlawlar, xoshamet bolsın. Álbette, usı orında aytıp ótiw orınlı, bul film menen Qaraqalpaqfilm kinostudiyasınıń jumısı toqtap qalmaydı. Sebebi aldaǵı 2025-jılda Gúlayım hám onıń 40 qızı, Sulayman Baqırǵaniy, balalar kino jurnalı hám animaciyalıq filmler súwretke alınıwı rejelestirilgen. Álbette, házirgi sizlerdiń xoshamet hám qol shapatlawlarıńız film dóretiwshileriniń keyingi isleytuǵın jumıslarına jiger baǵıshlaydı degen úmittemiz. Búgingi premyeraǵa kelip úlgermegenlerge sizlerdiń jaqınlarıńız, olarǵa da xabarlandırıp qoysańız boladı. Erteń taǵı 15:00 hám 17:00de film názerlerińizge usınıladı. Hámiyshe aspanımız ashıq, elimiz tınısh bolsın. Siz, ázizler menen jańa filmlerde, jańa premyeralarda kóriskenshe, xosh, saw, aman bolıń. Xosh, saw, salamat bolıń.